Well, go dé mar tá sibh ag bhí mé gach ar Instagram Reels a réir agus bhí Hector an sin i caint lena tú Johnnies agus dúirt sé nach ró Hector an taineamatar agus tá an antas an dóin tá antas an dóin ormsa inniu margheallar sin nuair a hasí mé ag fólam na Gaeilge bhí mé gach ar TG Ceathair an tamar fad agus go háirithe ar Hector ag taisteal ar fud an dóin agus is éhanlumm Hector a shéan tá sé sin an fíorainm atá ar just tá antas an dóin orm so just yeah má tá spéis agat i d'aisteal bí ag garbh ar TG Ceathair ar Hector agus just yeah just I'm shocked, I'm shook. Lán agus slán.